Bwumugusi inegaki igomboronge turonge ichimbo cheto Pikipiki mwatenje bwata mangana mange sana yatukana ngachinsa chamaragoba abantu ndi bakuru gasi abange sana abange mono mona kana abantu barure gasi yatukana ngachinsa cyabere kusensa 2 kusensa 3 kusensa 1 ikasunta kyabere yatukana nga ase customer yate boko nyira guchia boko nyira guchi mashinani wachima kidogo mwarwe town mwasa guchi vitongoji mbalimbali huko ndani yatukana nga imali soko genda oyo labda customer igebwate pesa nene labda 500 labda 1000 labda 200 bono kumwachire aguikirie kwa moya pesa lende kunere kawaida kwa matenga ki pesa yaeye kwa moya pesa labda use 500 otemate timbwati change okay ngaki bono ngokora timbwati change ngati gango bekere simime ya yambwate freezer bono nakirina tokora ngabono ebese yayo konye ntikina alafu nchenko mambia bono ntakumanyeti ngakingo chako konyora yatukana use 200 kwa bwate kwa mwere 200 kwa mate bono yaya tikantene negaiga genda ngo kuchimwinario nyore kosono nyore chinchororo mato bwatoka na nebese yao usinemi kwa mwa labda kwa mwa 40 akore 60 omatoka na nebese elionsi ose 200 omatoka na nebese elionsi labda ne miare korusiororo bono binti mbiru uchipyago asenge njonga ekena na bwate tigato tabanga na bwate change because era muntu myankora kubona ki abeso bwate nene gose nini twete gose nase petrol station ya some of taiga tonyole change korwororo yatokana nga okoirire nandongere ko tebinga yaya ngabana timbwati change ngabona swini na nini binte mbiru chipyago kya tebeteringi ya abagandia tebeteringi ya asenge nchonga ayo manyana no mate chinsanjire chigoika echenje ko chiyabura igona kiegora nkobolinga ki etabie yo embwe yo ebikore bitari kokokya ayo manyane bikokokati ekera nkobolinga ki ine gaki igombuya kosi yatokana chinga kichinde nimbwate gosene deni ya waseduka ntomanya ine ngochande na gorororo labda umusani one ochire ontebringa ki yaya ebeseye genda orusie miyoka kalikuwa rusirie mie yoka echindo ngirani gosemia ine ongire beseria najira sole of course ni bwate deni yao najira sole duka lende nara kwenda dukende ikera naye tonaraine naye nagotenga ki yaya ebeseye labda emia inkorere change alafu gose ngage ntokete gose ne soda gose nini gose na yogurt egere nyore yogurt yo na hagole irwe alafu ngina ndimanya ne change mako bolinga beseri yao no irenga ora tegetawo ora se andi gete ondenge bese yao bona seji 500 igongo koe gosene yogurt gosene soda gosekende lakini ebeseria nango na chande na kura ni ile pound bona mpaka wako mingaki okay nachuko ngene ni pound ngana kuna ni ile pound ngaba se ana anacha base ana yabutire iritera buta by the way because into wananete end month gose ngakiende gose 2 weeks buna to wananete ngokwande base yao bona ije no musani ongonyora gabwa se dukansa bwande ngaki kai moko timbiole engaki yaya antimogete akaranyo soda obono yaya ngereri bana besejo lucie besejo ore soda yenene echindongiraneri soda yenene string 60 shillings muraneri 440 bono yatokana nga oliata ketuko na chachibasa chaye chonsi asenge njonga nimbwate deni yaye nebesejo imagine tari jane igona goleirwe asenge njonga anonkogora asteyonda agende tikangore sode iyo egerenywe kago chamwe change mata manyene duka onde binga gosote banga yaya ntegete kuna che deni ana yonsi swini ni chibesa cyane kirisi ko chinyinga bono ngyakoreta mangana manga abantu bajire na madeni ane bono tintegeti kwegena abantu swini story ya bentambe bono etabibune iyo embo bune terechi yagokya nakegara nko bolinga ki kake kuna achina gotebinga yabeseye nyare bonga mono gaki irusi chiria ntebya lakini nende to besa kuna chirichinde ninche naye akegara nko bolinga ki embwe yo etabie yo ebikole bitali ebironge akegara nko boliga ine gaki igombuya ine gaki igomboronge turonge ichimbo cheto Ndizi TV
obwenso bw'omugusi nigo bono yakire nikirundekerene negokorentera chibiche chinkiya nabwo igo chinkeno nukukigima